Oke, selamat datang dan salam sejahtera. Pada hari ini seperti yang kita lihat adalah tanaman Napier saya. Untuk pengetahuan, tanaman Napier ini berjarak 1 kaki kali 1 kaki. Dan seperti yang kita lihat di sebelah kiri saya ini, barisan tanaman ini saya tanam dengan kaedah baring. Dan manakala yang barisan di bahagian kanan saya ini, saya buat kaedah tanaman dengan kaedah condong ataupun kaedah condong lah. Dan seterusnya di bahagian tengah saya ini, yang saya lihat sebenarnya saya punya tapak tanaman ini lebih besar daripada yang saya jangkakan. Saya buat ataupun saya coba kaedah secara letak di atas tanah sahaja. Ini adalah percobaan sendiri saya sahajalah, sama ada dia hidup ataupun macam mana. Kita akan tengok macam mana dia punya keputusan selepas beberapa minggu yang akan datang. Untuk pengetahuan juga, usia tanaman yang saya rakamkan video pada hari ini baru berusia seminggu ataupun dalam 8 hingga 10 hari. Yang kita nampak di bahagian penanaman baring di dalam tanah, dia punya pertumbuhan memang cepat. Oke, ini adalah tanaman kaedah condong, kaedah condong. Tanaman kaedah condong pun memang kira baik juga, pertumbuhan yang baik. Dan seterusnya untuk penambahan maklumat bagi kaedah baring di atas tanah sahaja, macam kita letak begitu saja di atas tanah lah, memang akan tumbuh juga. Sebab kita lihat ada sudah pucuk baru keluar. Selain itu juga di sini ini lagi cantik lah. Jadi maknanya Napier ini kita buang begitu saja pun memang akan tumbuh. Memang cepat akan tumbuh. Dia mudah tumbuh lah macam tuh. Ini ada sulur sudah. Oke. Ada sulur. Oke, sekian saja untuk laporan tanaman Napier saya bagi tanaman yang baru berusia 8 sehingga 10 hari. Sekian dan terima kasih. Oke, hello, selamat pagi dan salam sejahtera. Pada hari ini saya akan melakukan kawalan rumpai dengan cara manual dengan menggunakan parang. Saya akan membuat kawalan rumpai ataupun mencuci di kawasan sekitar tanaman rumput Napier saya ini. Dan tujuan pengawalan rumpai ini adalah untuk meningkatkan kesuburan dan mempercepatkan pertumbuhan tanaman rumput Napier saya ini. Saksikan ataupun tengok bagaimana saya melakukan aktiviti kawalan rumpai di tanaman rumput Napier saya ini. Odoi rindu betul balik Sabah, rindu kawan, rindu keluarga di Sabah. Kalau dulu boleh duduk di sebelah, tapi sekarang saya sini jauh sudah. Kirim salam semua kamu di Sabah, saya rindu betul kamu orang semua. Jangan kemana
kamu ranti dan membunga. Sana sini, situ-situ saja kamu. Sabar-sabar dulu balik sabar, walau saya rindu balik sabar. Keamatan tetap ada di hati, keamatan tetap ada Aramaiti. Balik sabar, rindu kawan, rindu keluarga. Oke, selamat pagi dan salam sejahtera. Saya Charles Jenny bin Ruminggon, nomor matriks YL20181005. Dan pada pagi ini saya akan membincangkan beberapa perkara berkaitan dengan tanaman nepia. Dan untuk pengetahuan semua, tanaman nepia ini adalah salah satu tanaman untuk makanan ternakan seperti lembu, kambing dan sebagainya lah. Oke, bagi untuk penanaman nepia ini kita mempunyai dua jenis penanaman, yaitu yang pertama adalah kaedah baring, dan kaedah penanaman yang kedua adalah kaedah penanaman cucuk. Dan seperti apa yang saya praktikkan di dalam praktikal penanaman nepia saya ini, yang di bahagian depan saya ini saya buat kaedah penanaman baring, dan manakala di bahagian kiri saya ini saya buat kaedah penanaman secara cucuk. Oke. Dan manakala di bahagian tengah ini, sebenarnya ini adalah salah satu saya punya eksperimen individual, sebab nepia batang nepia saya hanya letakkan di atas tanah sahaja, sebab saya mau tahu yang bahwa kalau macam kita main letak sejak tanaman nepia di atas tanah ini, dia boleh hidup ataupun tidak. Tapi ternyata nepia ini memang satu jenis rumput yang senang tumbuh dan mudah untuk kita buat penanaman lah. Sebab seperti yang kita tengok ini di bahagian tengah ini, dia punya pertumbuhan kurang lebih ataupun hampir sama dengan jenis kaedah tanaman baring dan kaedah tanaman cucuk. Dia macam juga, dia macam subur, boleh nampak, kita boleh nampak macam hidup semualah macam itu. Oke. Selain itu juga, bagi tambahan maklumat, jarak antara pokok ataupun jarak penanaman bagi tanaman nepia adalah 1 kaki kali 1 kaki. So untuk tanaman nepia yang ada sekarang ini, dia berumur kurang lebih dalam 6 ke 7 minggu lah. Akan tetapi untuk tanaman nepia, dia akan matang selama 3 bulan. Contohnya kalau macam kita tanam nepia 3 bulan dari tarik tanam, kita boleh harvest sudah, dan kita boleh bagi kita punya hewan ternakan untuk bagi kita makanan, ataupun cara pembahagian makanan itu kepada kita punya hewan ternakan ini macam terbagi kepada beberapa kaedah lah. Contohnya selepas 3 bulan kita akan harvest rumput nepia ini, dan kita akan buat racikan ataupun kita cincang kecil-kecil dengan menggunakan mesin, dan seterusnya kita bagi terus di dalam kandang sapi kita ataupun kandang kambing. Selain itu juga ada satu kaedah untuk memproses rumput nepia ini dengan memberikan memberikan makanan kepada hewan ternakan kita itu dengan cara membuat silage. Oke. Membuat silage ini kita peram itu kita potong kecil-kecil ini rumput nepia, kita potong kecil-kecil ini rumput nepia, dan kita akan
peram beberapa hari lah, selama 21 hari macam tuh. Kita akan peram di bekas tanaman. Dan kaidah silage ini ada juga kami buat, dan video itu akan siap dalam masa terdekat lah. Ada saya buat silage di video yang akan datang. So kita boleh sama-sama tengoklah macam mana cara pembuatan silage dengan rumput Napier nih. So untuk yang sekarang ini tanaman Napier, seperti yang saya katakan tadi, kita ada dua cara untuk pemberian makanan kepada hewan ternakan kita, yaitu yang pertama dengan pemberian terus kepada hewan ternakan, yaitu kita potong kecil-kecil, kita racik dengan menggunakan mesin shredder macam itu, dan seterusnya kita terus bagi kepada hewan ternakan kita. Dengan ada itu yang cara pertama. Dengan cara yang kedua ialah kita buat silage lah. So untuk penanaman Napier yang saya buat ini, beginilah dia punya keadaan, dan saya rasa peratus untuk hidup dan peratus kejayaan tanaman Napier saya ini, saya rasa tidak masalah lah, sebab dia punya pertumbuhan pun hidup subur. Lepas itu dia punya serangan pun saya rasa macam agak kurang, bukan agak kurang, akan tetapi memang tidak ada serangan setakat ini yang saya nampak. So kita tunggu dia sampai 3 bulan, dan saya rasa kalau macam sampai 3 bulan memang dia punya tinggi dalam 3 meter lah macam itu. Dia sekarang ini pun dia punya apapun sudah 1 meter lebih dia punya tinggi sekarang kan. So saya rasa kalau macam untuk pertumbuhan memang tidak masalah, memang oke. Dan seperti yang kita boleh nampak juga di sini lah, yang punya tanaman-tanamannya memang oke. And then untuk satu penambahan lagi, kalau macam kita menanam Napier nih kan, kita boleh buat pembajaan. Kaidah pembajaan itu biasanya semasa penanaman kita boleh buat kaidah pembajaan organik, yaitu dengan mencampurkan sisa najis hewan, contohnya najis ayam ternakan begitu. Boleh juga kita simpan di di kawasan penanaman kita tuh. Kalau macam contohnya ini barisan tanaman kita akan semasa kita menanam kita akan campurkan baja organik itu di barisan penanaman kita. So itu adalah kaidah pembajaan yang yang disoalkan untuk rumput Napier lah. Selain itu juga kita boleh juga gunakan baja organik macam itu. Dan seterusnya selepas pembajaan kita akan buat kawalan rumpai. Kawalan rumpai ini macam yang saya tunjukkan sebelum ini. Ada kawalan rumpai, saya buat kaidah kawalan rumpai secara manual di tanaman Napier saya ini, yang di video yang sebelum ini. Dan saya rasa pengawalan rumpai ini adalah yang sangat penting, sebab kita mengurangkan persaingan pertumbuhan tanaman utama kita, yaitu rumput Napier, dengan rumpai-rumpai yang kita tidak kehendaki dia tumbuh berada di kawasan kita punya tanaman utama, yaitu rumput Napier. So setakat ini sahaja yang saya dapat kongsikan kepada Anda semua. Itu sahaja. Dan untuk kesimpulan, sebenarnya tanaman Napier ini sangat penting dan sangat berpotensi tinggi, karena rumput Napier ini mempunyai kandungan-kandungan nutrien yang ataupun protein-protein yang diperlukan oleh hewan-hewan ternakan kita, contohnya sapi, lembu, itu kambing, dan hewan-hewan lain. Jadi tanaman rumput Napier ini sangat berimpak tinggi dan satu tanaman yang mempunyai masa depan yang baik. So semoga rekan-rekan ataupun sesiapa sahaja mereka mempunyai minat untuk menanam tanaman Napier ini untuk dikomersialkan di kawasan-kawasan masing-masing lah.
So sekian saja dari saya. Sekian dan terima kasih.